Añárar gór duar furi giyé goi. Añára beci oinno farar mazé táikki de. Beci duk hosto. Beci manúic mari félaiye hoódde bazi ól, beci beci híndin. Ó baf, hoibar moto nái hoódde, híndilla mari félaiye hoódde bazi ól ítara yá. Ítarattún aññí kessú riport loiyí, híndilla hotá aññí eçé social mediar mazé hoóidde no faridde. Háitte háitte rang rang, hodda hodda, dóla dóla rang hoódde añára Rohingya juan juan maiyafuaindór. Ó bazi ól, háire afsus bazi ól. Aijja añára gurufe gurufe ek bái thana thani, ek bái asé cekayot, ín górot táki añára. Añárattú honó ham nái, afsus bazi ól. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Junor 8 tarík, 6 mac, 2024. Tuáñrattú ki hosto óiye dé, ó boinain, bái boinain, beggúne tuáñra de asé hotá iín iyór mazé hoói faribá. Cúndor. Ó, añár cekayot goródde báiyain, deikkó né? Endilla niyom diya, híba fara diba onna, Nur Kamailla, cekayot gorát táko, kintu aññí koumor ham gorát tákim, hozone goríba iín añáttu zanna asé, buijjó né? Furi giyé goi de manúic, añára basi gorí ar honó gottá bozor ói. Añáttu beci. Háti lóti beci duk hosto bar. Toi añárar fuzzi ainne hadar hadar gorí, sis bis beci monga. Añárattú honikka hóbor battiri hoibolla añára honikka hoibo no. Tuáñra hoi faribá. Toi añára hono loi sori no farir, fuzzi ainne asé, hañde. Uggwá asé, híyanolla buli aró hoó foredde bala bura, noóile hono jinis buli añára hono honikka endilla nai. Ekkán fothó hók diya bidhiyo. Beci forozgar ó bái, ze bái ainde gail diyé, gail di aiccé, mui beci gurufór mazé abar diyóm. Mor báiyoré gail diyé dé mui hoi farom. Ar hé bái aindóre ze tará gail di aiccé, hé bái aindóre fatta no de. Nur Kamal hondilla manúic de yián zani. Sóiya, sabut. Yián fura duniyar Ruáingaré dahó. Nur Kamal bái. Mani, kessú añára modot sodot beci acá gorí. Toi zodi di faijjó de, toi gile tuáñra Allattú beci dua háir faiba. Toi híyanolla buli hoó foredde, tuáñra fúni aró de asé buzí faribá buli acá gorí. Ó baf báiyain, zar maa baf tuáin afor, zar bou fuain tuáin afor, aijja eçé só, bidhiyo loi aiccé aññí Nur Kamale, cekayot goró tuáñra Allai, aññí eni foijjonto endilla honó lidar aññí di no faribó, no? Iín honnén, e thal dikkó ni ar nisiya, thal ibar manúic, ehón só onora hoçé. Endilla góror modde 10 gór, 10 góror ora asé, 10cán ya 12an góror modde manúic asé ítara. Ehón tuáñrar maa baforé entin sini faro no só, har har maa baf eçé asé dé, onora saiyéne añár loi kontak goríba. Ar tará ki hoódde yíano, aññí onoráre fúnai no, age ítara ki hoódde yíano, fúni só, hontú aiccé dé ítarar, ítarar gór duar keén goijjé dé, keén no goré dé, fúni só. Neto nai, media wala nai, añárattú honikka hoi no fari. Honikka zana guna no fari. Asé, yíanolla buli aró añárattú hoó forer. Toi lori sori no farir, fuzzi ain asé, gura gara fuzzi ain loi aró. Hañde. Yíanolla buli añára kessú modot sodot, añárattú sá. Fuan une bua gara bua. Báiyain, fúinno né? Ítara gór duar furi sai udi félai de, e híndilla dun manúic, mundhur modde ehón ói zagói, zahar thíkana hoi no farir, onorattin, ottú diba añár lombor, onora ítarattún na hoor asé, na háiddo asé, na kessú biyaramor modde daba goríbolla thiañ asé. Onora ítarare modot gorí faille, Ruáingga, gairot wala Ruáingga hísabe, e maa boin gínore onora modot goró, ebong onora ottú ziba lombor asé, aññí Nur Kamalor lombor, zendilla niki bidhiyo saá dekór, ítarare 1 thiañ dibo, 2 thiañ dibo, ín dairek bidhiyo saá de aññí garanti diyaré onora dahái faijjum de bútore. Onora hon hon bábe modot gorí faribá, toratori toiyar ói zogói. Aró kessú só onora hondilla hálotor modde ítara jan basai na giya, mundhur modde sáhara loi de, hodún aikká giyói, hodún zolor modde aijjó asé buli hoór, hodún héçe asé mari félaiye buli hoór, endilla ocánti bazi ól. Dua, Allattú dua hár faiba tuáñra, beci dua magilum. Jinis fati beggín monga, beci monga. Toi tuáñra zodi añárar hotá fúni aró zodi sáhajjo modot gorí faijjó de, toi bile Allattú tuáñra beci suk faiba. Toi bala bura tuáñrare hóbor zanai diyé diya. Basi buri aró hono bosta ozi aró rogi.